And another thing din daa lan niŋ dini daa nyɛla the king maa maŋmaŋ entry try nyɛ creativity din everybody was imagining wula ka n ŋɔ yɛn niŋ wula ka n ŋɔ yɛn niŋ ɛhɛn shɛhi shɛba sa yaa yuundimi gba niriba pam sa yuuni ni o m ba wahi kpɛna. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven. Kaman how? Wula ki nya vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman how? Kaman how program zuɣu Abdulbasir Kuchire n-nyɛ n yuli eh, yuŋ pahi ka buɣinɔ ŋɔ kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bo n-lu ni paɣa kpɛm n-faai siɣi. Lala n-nyɛ li yi kaali na ka buɣinɔ ŋɔ lahi kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bo n-lahi lu ni da naa paɣa n-dɔɣi bidibiga. Lala n-nyɛ li a program ŋɔ zuɣu eh, buɣinɔ ŋɔ program zuɣu yɛl viɛlli bee yɛl biɛɣu n-nyɛ li eh, din deei trendira kpe ŋɔ ka ti yɛn ka ti zaŋ li ti a. A yi nyɛla new to this channel, n teeri a biɛɣu kam dihi subscribe button maa ti ti a ka dihi notification di yɛn sɔŋ ka anytime ka ti drop new content ka a gba zaa notify ka a nya notification about lala content ŋɔ maa. Our second bin nyɛli sɔhi maa kin maa Macasio congratulations to Macasio for having a successful show Tamale Sports Stadium ŋɔ puuni. Are you okay? Shɛha nya o caption maa ka n fiili ni ka Real Madrid mini Barcelona finals n bala. It's our The Glory album. It was a successful show. Ka ti yɛn niŋ big congrats to him. Artist shɛba ban sa paasi turi ti sa nyɛ a lot of creativity especially from Chɔɣu boys. Biɛɣu kam ban niŋdila bin pala. Chɔɣu boys ban ku tooi duna stage ka a ni expectiri ba shɛm ka a ti nya ba la ehe shee bi ŋmaɣi. Bɛ yaa bɛ saya niŋ different thing altogether bee bɛ daa niŋ different thing altogether. A daa nya ka bɛ merge mi m-bala zaa ku some simple rap yɛltɔɣa these people they are doing great Chɔɣu boys bɛ daa niŋ bɛ art maa it was marvelous and another thing din daa lan niŋ dini daa nyɛla the king maa maŋmaŋ entry try nyɛ creativity din everybody was imagining wula ka n ŋɔ yɛn niŋ wula ka n ŋɔ yɛn niŋ ɛhɛn shɛhi shɛba sa yaa yuundimi gba niriba pam sa yuuni ni o m ba wahi kpɛna sa o ba wahi so amaa di sa nyɛla 69 fans bee Zola Hood in collaboration with Fuza Constructions ala yi Fuza Construction niŋ bini so grader ka bi sa ʒi ka kin maa sa zaŋ kpɛna o concert maa puuni ti ni bɔri ni ti nyɛri shɛm m-bala creativities n-ŋɔ maa so ti ku yɛn zanila kaman how program zuɣu ka niŋ congrats to Macasio for having a successful show at Aliyu Mahama Sports Stadium 12 November maa m-bala maa that means Glory album ti wumdi yɛla ka di yuui di daa nyɛla din niŋ bee di sa nyɛla din niŋ Aliyu Mahama Sports Stadium successful show m-bala ŋɔ maa ka n yɛra yi Abdulbasir Kwechire n-nyɛ a kuɣulana on kaman how program zuɣu ka ti zaŋdi li tiri a na ŋɔ maa Yusuf Abu Turzun producer zaŋ ti program ŋɔ maa Siba Hadi Samloko aka Samandi ŋun yuundi camera zuɣu ka di paari a na maa ti chɛbisiya. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven. Kaman how? Wula ki nya vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman.